Предвкушаете лидера? Потомитесь немного. Пока вашему вниманию дайджест. Открывала команду Мольдир Ауилбекова. Девятая строчка за Луиной. Восьмая позиция ушла Кайкыну. Седьмая сегодня Ерке Есмахан. На шестой ступени Турал. До середины чарта дотянулась Камшат Джалдыбаева. На четвертом разместились Лашин. Бронза команды принадлежит Кешью. Серебряная ступень досталась Алио Капову. Барабанная дробь, и я готова объявить обладателя первого места нашего хит-парада. Пчелка отечественного шоу-бизнеса, умница и просто красавица Жанна Ардугалова смогла оставить всех позади. Поздравляем с первым местом и ждем новых музыкальных творений от нее. Талай-талай сырлар шеркен даналарым. Тарау-тарау тарих боп сөйледі сонау-сонау ғазырларды бабаларым. Қолқығып аспанға, айналып дастанға, естілгем де маған. Солар болар заманның өрнегі көктен бейік ұстап өткен жалауларым. Жүрегім дірілдірілдейді, дірілдейді, дірілдірілдейді. Домбыра үні күмбірлейді жүрегіммен бірге. Мәңгілік рухы тірідейді, тірідейді, тірі-тірідейді. Шеркенді біздерге айналып бір жұмбақ күйге. Үсім көріп, үсім көріп, бабаларым салып кеткен. Үсім көріп, үсім көріп, даналарым жүріп өткен. Қуаныш пен ұлдарым толқып тыңдарым кеткен өлген. Жырын-зырын құбылған әнінде қайта-қайта таңыр қадым қайталады. Жүрегім діріл-дірілдейді, діріл-дейді, діріл-дірілдейді. Домбыра үні күмірлейді жүрегіммен бірге. Мәңгілік рухы тірідейді, тірідейді, тірі-тірідейді. Шеркендей біздерге айналып бір жұмбақ күйде. Сен ғой, сен ғой, бабаларым салып кеткен. Сен ғой, сен ғой, даналарым жүріп өткен. Қуаныш пен
Ну что ж, с десяткой лучших ознакомились. А чем запомнится следующая неделя, узнаем ровно через 7 дней. Голосуйте за своих любимых исполнителей на нашем официальном сайте muzon.tv. И не забывайте поддерживать номинантов премии EMA. Не хочу вас покидать, но время программы подошло к концу. Увидимся в эфире первого музыкального. Пока-пока!